Аԥсны иахьаҵанакуа ирацәоуп ашьхатә ӡиасқәа амшцәгьақәа раан зҳәаақәа ирҭыҵуа. Аԥсҭа аӡиасгьы арҭ амшқәа рзы иауз ақәыршҩы иахҟьаны аҭагылазаашьа уадаҩ иҭанаргылеит афымца аусзуҩцәеи ааигәа-сигәа иҟаз ақыҭақәеи. Ас еиԥш Аԥсҭа хыҵхьан 10 шықәса раԥхьа. Уажәы аӡиас ахьышьҭыҵыз иахҟьаны афымцатә шьаҟақәа ҩба ҵнаӡәӡәааит, иԥнаҵәеит афымцатә цәаҳәақәа. Ҳазну аамҭазы иара аҭыԥ аҿы ашьаҟақәа реиҭашьақәыргылара ахьзалымшо инамадан, егьырҭ ашьаҟақәа рырӷәӷәара иаҿуп. Уажәы Черноморэнерго рынтәы аматериалқәа ашьаҟоума, аҭелоума, зегьы амашьынақәа иаҭахыз ааит абыржәы, аргылара ҳалагоит, ирацәоуп аусурақәа, ижәбоит ара иҟоу. Амшын Еиқәа афымцамч аспециалистцәа аусурақәа хацдыркит ахәаша шьыжьнаҵы. Уаанӡа урҭ рымҩаԥгара алдыршомызт амшцәгьақәа. Иахәҭаз атехникеи афымца аусзуҩцәеи ашьыжь шаанӡа аҭыԥ ахь иааит амашәыр ахҟьаԥҟьақәа аԥыхразы. Абгархықә ақыҭа афымцала аиқәыршәаразы аспециалистцәа ашьаҟа ҿыцқәа ыҵарсны, 500 метра инареиҳаны афымцатә цәаҳәа бжьырдар акәхеит. Ҩымш раахеижьҭеи амш цәгьақәа ыҟан Абгархықә ақыҭа. Абгархықә акәым, Аԥсны иахьабалак ақәала иоуан, аха Абгархықә иааца-ааихашьҭуа еиԥш аӡхыҵра егьыҟамлаӡеит. Аԥхасҭа ҟанаҵеит, астолбқәа аӡы иагеит, иаха ирзыҟамҵаӡеит, рцәыхәлеит. Иахьа ашьымҭан асааҭ 7 индыркны Аҟәантәи атехника рыманы иааит, Гәдоуҭаа ирымаз, исыжәбо еиԥш абра аусура иаҿуп, иахьа ихьӡозар ҳәа ҳгәы иаанагоит, абас, аџьабаа дырблуеит аҷкәынцәа. Иахьа ахәылбыҽха асааҭ 6 рзы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа еиԥҟьарада русура иабзоураны Абгархықә ақыҭеи Приморскаиа аҳаблеи фымцалашарала еиқәыршәан. Ирина Арышԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.